Nej, Shadow! Ja, Shadow, ja, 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 ja. Klarar du att freestyle eller vad? Oops, Norwegian against Kurdish. Okay, now I'm gonna to show you. Yeah, yeah. Min namn är Chris Chao. Jag drar en skicklig fram. Jag puttar den ut och hovar den i land. Men fan, när denna karl som stepper upp. Jag har en bit och det är inte no hiphop. Det blir ett klask. Daskar dig tillbaka till landet du kommer från. Afrika eller Pakistan. Jag är ju fan man. Bara steppa på micken och vis mig vad du kan. They are terrorists but not really my friend. We are not a terrorist, you have to know one thing. That's the terrorists, they are not a human. Human doing nothing, you have to know that my son. I am your son, no way. Jag har norsk respekt så bara kom där väck. Jag tar och taskar dig tillbaka och ger dig en smäck eller örefik. Det är sån det blir, det blir massa skrik. Nu jag kommer att flippa mina kyrja bir och hela Norge med mig. Så bäst du kommer där väck för det knuser där på torket. Och bara hänger där ja, via forken. Så tar jag knuser där ner. Detta här är inte landet för myrder och mafia. Detta är landet för de som vill ha det bra. Och jag knuser dig och myrder dig this. Så bara kom. But you have to understand one thing my friend. That we are the human too. Like you, like your eyes, like your everything. Body, there is no difference between me and you. But you have to understand one thing till I wanna tell you from before. You have to take care of your family in Norway. Not just only Norway. No, no, we have to think about our friends. We have to think about our family. No, I wanna tell you. Ja, du säger att det inte är någon forskjell, men bitch, da tror jeg du råker på en smell. Dette her er Norge, det staten med lover. Hvor du kommer ifra, så står den på torget og sover. Vi har altså tiggere, kanskje det er en av dere. Jeg vet jeg har sett dere for mer å be. Ikke til Pakistan eller til Gandhi sin mann. Men dette her er likevel kongen sitt land. Og jeg saluter kongen, ja jeg står og ser på han. Og sier kom dere vekk, fortsatt ifra mitt land. That's what's up. You have to know, I don't wanna cut it. I don't wanna cut your hands by yourself. I wanna cut your mouth. I wanna cut your eyes. I wanna eat you like a fish. Like a fish. You have to know I hate fish. I don't like fish. Fish is very bad. But your people eating there every day. Hey, vær så snill, ikke diss fisk. Hva har de gjort mot deg, din jævla rasist? Jeg er en fiskemorder og liker det. Så kom til meg hvis det er fiske. Jeg skjønner ikke engang hva jeg sier. Du stuka meg ut med den fiskedrepinga. Så jeg bare får mer og sier det da. Kom deg vekk før jeg skyter deg ned da. Faen, nå gikk du bort igjen. Jeg prøver å finne deg for å gi deg deng. Hvor ble du av? Hvor ble du av? Rundt om i mørket, jeg ser etter rundt om i ring. Og jeg går hvor jeg vil, og jeg ser ikke hvite tenner. Jeg ser du står og pusser tenner på badet mitt. Hva faen er dette for noe? Du bor i huset mitt. Ikke bra, ikke bra, hva faen har jeg gjort da? Hva har jeg gjort for å fortjene denne forbannelsen her? Uten klar, jeg står og blir vasket her. Du må vaske deg.